Суол-иис сайдыы төрдө Аммаҕа нэһилиэк иһинээҕи суоллары тупсараллар. Амма нэһилиэгэр тупсаран оҥоруу үлэтэ сыллата тиһигин быспакка ыытыллар. Быйыл нэһилиэк иһинээҕи суолу-ииһи тупсардылар, ханаабалары оҥордулар уонна да атын далааһыннаах үлэ барда. Сиһилии улуустааҕы корреспондеммыт сюжетыгар. Амма нэһилиэгин Мир уонна Курашов аатынан уулуссалары холбуур суол оҥоруу үлэлэрэ атырдьах ыйыттан саҕаламмыттара. Үлэни урбаанньыт Николай Алексеев тэрилтэтэ аукцион нөҥүө ылан ыыта сылдьар. Күн бүгүн манна түөрт техника, алта үлэһит үлэ үгэнигэр сылдьаллар. Августан саҕалаабыппыт. Тугар дорожнай полотнотугар алта большегруз үлэлээбитэ, икки КАМАЗ, ну, каток, бульдозер, два погрузчика, экскаватор үлэлээбиттэрэ. Вот билигин на данное время искусственное сооружениеларын оҥоро сылдьабыт. Бу суол уопсай уһуна 500 метр кэриҥэ уһуннаах. Кэтитэ 11 метрэ, подъемката метр 40, 2,70 местами. Бэлиэтээн эттэххэ, бу суол учаастага уу мустаралааһынан ааһар буолан, уу аһардар анал турбалардаах буолара ирдэнэр. Билигин манна турбалары таҥыы итиэннэ миэстэтин булларан түһэрии үлэтэ бара турар. Водопропускной турбалаах, ол аата основной суолугар метровай диаметрдаах икки бар, онно примыканиеларга метровай диаметрдаах биир өттү бар, онно икки өттүгэр эмиэ икки турбалаах. Водопропускной диэн турбаны 15 метр булуохтаах, а так бу 12 метр. Ол ону билим быһабыт, оны холбоон биэбит, онно суол нөҥүө барыстаахпыт. Биир бу курдук турба бар, халыҥ турба. Ол иһин бу тугунан быһыллар, плазмореһынан уонна сваркаланар төгүрүктүр. Сүрбэччэ мөлүйүөн суммалаах суол тутуутун үлэтэ суол пуондатын уонна нэһилиэк дьаһалтатын үбүлээһиннэринэн ыытылынна. Тутуу үлэлэрэ ый бүтүүтэ түмүктэнэн, сырыы олохтонуоҕа. Оччотугар киин уулуссаларга транспорт ноҕурууската аччыыр кыахтаныаҕа. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.